Evet dostlar, teknik servisimize Xiaomi Poco X3 cep telefonu geldi. Anakartına müdahale ediyor şu an teknik arkadaşımız. Ne yapıyoruz diye soracak olursanız şöyle şuradan da görüldüğü gibi işlemcisine müdahale ediyoruz. Çünkü Poco X3'te zil sesi çıkmıyor. Sizlerin de bu şekilde şu an modellerinde zil sesi çıkmıyor ya da ses gelmiyor arızaları olduğunda teknik servisimizden destek alabilirsiniz dostlar. Yerimiz oldukça merkezi bir yerde biliyorsunuz. Kadıköy'de Söğütçeşme Camisi'nin karşısındayız. Binamızda Teknova yazıyor. Bizlere 0537 958 0202'den ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, kırıksız günler diyoruz. Görüşmek üzere.